Spider sense going off. Of Asgard. I shall remove you from that throne, villain. Superhero Batman. Right on cue. I'm gonna finish you!